61-де 2 келі салмақ дәрежесінің спортшылары ортаға шығуға дайын. Ендеше алаңның көк бұрышына қарсы алыңыздар. Ақтөбе облысының батыры Дастан Амангелді қарсы алайық. Біздің жігіттер, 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 мені жігіттер, керемет жігіттер. Мұна біз жігіттер, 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 арландай, тарландай біздің жігіттер. Мені, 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 мені. Біздің жігіттер, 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 мені жігіттер, керемет жігіттер. Мұна біз жігіттер, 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 сегіз қылды бір сырлы біздің жігіттер. Мені біздің жігіттер, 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 мені жігіттер, керемет жігіттер. Мұна біз жігіттер, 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 арландай, тарландай біздің жігіттер. Мені үлкен кіші алшағын туыс бауыр ағайын, шын көңілімен мен сіздерге айтамын. Қазіргенің жігіттері мол болайын, біздің жігіттерге жырдан аспалға тағайын. Таныс әлде бейтаныс па бәрібір, үлкенге де кішіге де сый құрмет сәлем бір. Өз ана төлін қастерлеген ардақтап, таныта білген бір сырымен сегіз қыр. Қазағымның жігіттері кейде кейде қарапайым, жігітке тән сән жыр жазайын. Байсалдылық сабырлық жігітке сән, кейде жібермес намыс бар дос бауыр ағайын. Ей арулар, қадірлі жігіттерді, бұл жігіттері жалғамақ. Ендеше ардақты ағайын, бұл палуанның қарсыласы алаңның қызыл бұрышына Атырау облысынан келген спортшымызға қарсы алыңыздар. Олжас Молдакалиев! Мен қазақпын, бойымдағы қан қазақ. Мен қазақпын, мен шырқайтын ән қазақ. Бір қазақтың бақыты мен бағына, бар жаны мен қуанс екен бар қазақ. Мен қазақпын, түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Қазақ болып тумағанда не терем, қалай басқа байрақтарды көтерем. Жеті бірдей қазынамнан айрылып, жеті атамды жаттай алмай кетерем. Қазақ болып тумағанда не терем, қонақ жайлық жайын білмей кетерем. Қымыз шұбат қазық арта құртмайсыз, қадыр қашып қарным ашып өтерем. Бойымдағы қан қазақ. Мен қазақпын, мен шырқайтын ән қазақ. Бір қазақтың бақыты мен бағына, бар жаны мен қуанс екен бар қазақ. Мен қазақпын, түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ, бір қазақ. Итак, уважаемые дамы и господа, разрешите представить бойцов весовой категории до 61 килограмм 200 грамм. Справа от меня в синем углу октагона. Чемпион Казахстана по ММА, призер чемпионата Азии, представитель Актюбинской области. Қарсы алыңыздар, Дастан Амангелді! Его соперник слева от меня в красном углу октагона. Вице-чемпион мира, чемпион Азии, мастер спорта международного класса, представитель Атырауской области, қарсы алыңыздар, Олжас Молдакалиев! Рефери боя, судья международной категории Шандос Сегасхат, Западно-Казахстанская область. Спортшылар, ортаға. Бастар үші, спортшылай ма? Дайын ба? Бірінші раунд, баста! Thank you.
әрекет. Тұрмаймыз. Әрекет. На выход. Seconds out. Секунда, торчаем. Два, два. Чуть-чуть. Хал-хал. Хал-хал. Бурсагал, бурсагал, бурсагал. Хал, бурсагал. Все, жарит. Жақсы. Жақсы. Болды, болды. Уақыт. Екінші раунд. Дайын ба? Баста. Екінші раунд. Құрметті жанкүйерлер, жігіттерге қатыра-қатыра қолдау көрсетіп отырыңыздар әне. Ай-ай. Жасау керек, бөтен, бөтен. Мұны жасау керек. Мұны жасау керек, спортшылар. Болды, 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 ұстаймыз, бермейміз. Болжик, бермейміз. Мұны жасау керек, мұны жасау керек. Come on.
10 секунд. Стоп. Раунд. Прыжка. Жайна туған жері. Тәуелсіздік таңы. Бар қазақтың бағы. Жаса менің елі. Жайна туған жері. Тәуелсіздік таңы. Бар қазақтың бағы. Бүгін тілім тілім дінім сезім бағым менің жаса менің елім жайна туған жері. Секунданты на выход, second out. Уақыт, уақыт, секунданты, вышли. Шығамыз, шығамыз, секунданты, шығамыз, уақыт. Қал, тұрса қал. Шығамыз, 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 шығамыз. Қал. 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 Все, хорошо. Держи, держи. Хал, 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 хал. Вообще хал. Выход. Дай сюда. Третий раунд. Баста. Третий раунд. Третий раунд. Вот. Он просто руку выпрямляет, и все. Он просто руку выпрямляет, ничего не умеет. А, это дизелит. Давай, пошел. Вот. Вот. Через руку длинный. Вот. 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 Әрекет көрсету керек, әрекет көрсету керек. Әрекет көрсету керек, әрекет.
қазақ болып үш жүзіме үйреніп бір қонсын ұлы жүзім қонарым орта жүзім жараным үш жүзім қонарым құрметті ханымдар мен мырзалар үш раундтың аяқталуы бойынша төрешілердің бір ауыздан шешімі бойынша жеңіске жеткен Қызыл Бұрыш Атырау облысы Олжас Молдағалия Марапаттау рәсіміне үшінші орын алған спортшылар шақырылады Ақтөбе облысы Тыныштық Жәнібек Тұрдығазин Олжас Шығыс Қазақстан облысы шашып таралған көксіңгі мен үш қорлы аламын енші қаламнан тасты тілі тілмен аңды төрер үнменен ақ тілі салтыммен ұябызбас қалпымен қазақтың үш жүз деген баламасы шайқаған бір ананың шаранасы ошақтың үш тағынан дұғырнағы қайнаған құт қазанда адаласы таң сәрі тал түс ақшам шыр айналған толықсып тұтас тәулік шыр айланған қолға қалам найзаны қатар ұстап өзгелердің қарамысын қайтарған жүзім қонарым орта жүзім жараным кіші жүзім қараным айбында алаш ораным оны жүзім қонарым Для церемонии награждения в октагон приглашается вице-президент Объединенной Федерации Казахстана смешанного боевого единоборства ММА Асылбек Дюйсенов. Қарсы алыңыздар! Сонымен үшінші орын Шығыс Қазақстан облысының спортшысы Олжас Тұрдығазин. Үшінші орын Ақтөбе облысы Жәнібек Тыныштық. Екінші орын Дастан Амангелді Ақтөбе облысы. Және бұл чемпионатта жеңіске жетіп чемпион атағына ие болған Олжас Молдағалиев Атырау облысы. Естелікке суретке түсір әсімі фото на память. Бәрекелді рахмет, жеңіс құтты болсын!